Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Ghaqkhaer deuvma 12, arlawq, Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir-euq garkawv dzawgeuf ma. Yaqkawv ถูกฆ่า แต่เปโตรรอดพ้นจากคุก arlawq. Teumirnae, Ghaqkhaer deuvma 12 heu-aq, Miqyaer baoq mawrlar. Miqyaer aqyawf nuirmanq nuir-awr nae uvlanr luf nga. Teumirnae, Miqyaer uvlanr luf mae aer sher. Miqyaer nuirmanq-anr nuirluf mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-awr jaceuq ma. Aqmeq. Mae teumirnae, iqnan khoerjeq Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir-euq garkawv tafler-awr nae maqdzawgeuf mirnae haeqgar, Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui ma. Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Arlawq, jawrnan ngae nan Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, arlawq, Miqyaer-euq nymr nar beu uqduq tanqnymr nga lawr. Arlawq, uqduq tanqnymr heugar Miqyaer-euq nymr laer kurtaq, arlawq, Elohim Bayit, arlawq, laer, arlawq, Miqyaer-euq nymr lafkhoer Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu tsawrhaq aqjeq-a, lafnyir irdov ngae bawle zale mae, guiqlanq za mae laer teumirnae, ngar guiqlanq za-eu tsawrhaq ma aer sher. Ngar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq ma. Aqmeq. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 aer-eu, Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ De, khoerjeq yawqha nuikhanr nuilov, arlawq, mirtsaq-eu nuinoeq maqgeuf ni, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr, Miqyaer-euq dawq jav-eu paw ciqpyawr laf ma laer, Miqyaer-euq baoq aryamq-anr uqmov ya cantae-eu mae, arlawq. Nymr pov-aq, arlawq, Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae yabuq-ir-euq garkawv-anr tafler-awr nae Ghaqkhaer deuvma 12-anr nae dzawgeuf ma de, arlawq. วันนี้ถอดบทเรียนจากการที่ยากอบถูกฆ่าและเปโตรรอดพ้นจากคุก Aqjox la laer de teumirnae, heu, ghaqkhaer sanqbof ngaq-anr zawr yaler nya. Heu deuvma heudeuq-anr yaler dzaeqdzaeq ma laer aernar, aqkar jan-anr keuvlar nar khawf khoerdeuv khawf yaler dzaeqdzaeq mya. Deuvma smr khawf yaler dzaeqdzaeq, arlawq, ghawqmya jav nya nar teumirnae, iqnan-aq, haeqgar Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 11 khoer byanlar gar yamawr-a. Tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Ngar baqdanae aqcawq nawmaf-anr yaeqbawq-aer aerlar, nawmaf-anr khaeqlar khavlar, maqngeur-eu gar jaqmyawf myawf-eu lafkhoer, nawmaf-anr ghawqmya jeq aer doerlar ngae, nawmaf guiqlanq huiq-eu mae. De haeq heu-aq, arlawq, Yaqkov-aq binyaef-awr bisaef ghaq nga. Nar, Yurdav tsawrhaq, arlawq, sanqpaq Heqlor, Yurdav tsawrhaq Yaqkov-anr saef nya laer laqkhaq caer nga laer hawmawr nya laer Beqtuvluv khawf nyaef-awr nae, aqjeq ghae-eu saef-eu laer ghae-aq, yawlaeq anr mirnae mae laq? Maqngeur-a. Yurdav tsawrhaq aqyawf-anr laqkhaq bi caer-eu, aqyawf-anr bi yaler-eu laer ghae-eu mirnae, nar, sanqpaq Heqlor heughaq Sanqpaq Yeqsur-anr saef-eu Heqlor khoerghaq-euq oeqpaq nga de. Sanqpaq Yeqsur-anr saef-eu laer tae-eu khoerghaq maqngeur-a, arlawq. Paeqzaq mazaq-aer doe gar nya, arlawq. Aqcawq-anr saef-eu laer taef-aer pyawq-eu, arlawq. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer sanqpaq heudeuq taf-aer huiqdzaeq-eu gordzaeq-eu nuirmanq-anr nuirluf mae nga laer mawrlar, arlawq. Haeqgar ghaqkhaer deuvma 12 heu-aq, Miqyaer aqyawf nuirmanq-anr nuir-awr dzoeqdzaq mrluf nga laer mawrlar, arlawq. Garkawv kawv ma ya aernar, ghaqkhaer deuvma 12 lafkhoer garkawv smq kawv anr-aq, ardanq bae-eu kawv-aq, Yaqkov bisaef-euq mirnae, arlawq, khoerjeq Kalizaq deuq guiqlanq shar duidui nga, arlawq. Deuvma 12 deuvzaq 1 nae 4-anr keuvni-aq, Miqyaer shaqzanq-anr hawmawr luf nga, shaqzanq yadaq luf gar hawmawr luf nga laer mawrlar. Nar, nyiq kawv tiqkawv nar, Miqyaer shardawq-anr narhaq luf nga laer, khoerjeq Kalizaq deuq guiqlanq shar-euq garkawv-anr tafler-awr nae, khoer-aq shar-euq khoer-aq aqjox narhaq nga aernar, Beqtuvluv kuv-anr nae bidov le-euq gar de. Ardanq bae hmq-aq Yaqkov bisaef-a nar, nyiq kawv tiqkawv nar beu, Miqyaer shardawq narhaq-awr nae Beqtuvluv-anr kuv-anr nae bibuq-ir-euq nar, smq kawv tiqkawv nar, muir-eu deuq-anr ghaqler-eu Miqyaer nga laer arlawq, aqmawr lar aqjox nga laer aernar, sanqpaq paqdoer-eu ghaq yashir-aq aqjox shir laq laer iqnan hawma arlawq de. Teumirnae iqnan aqjeq garkawv dzawle laer tiqkawv lof-aer, Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir-euq, ยากอบถูกฆ่า เปโตรรอดพ้นจากคุก arlawq. Haeq dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-anr ir ma. Dzawgeuf ardanq bae-eu jeq de. Aqjeq nga laer aernar, Kalizaq shaqzanq hawr-eu gardzaq garkawv yamawr ngae, guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr ghoe jir-eu tsaq mae. เมื่อคริสเตียนพบความทุกข์ยากและปัญหา ควรอธิษฐานพึ่งพระเจ้า ฝากกับพระเจ้า arlawq. Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33 teu deuv maqgui muiq-nar arlawq, Kalizaq khawf shaqzanq yadaq mae laq? Yadaq mae. Aqjeq mirnae yadaq nga laer haeq gar, Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33 aer-eu, Nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq zani ngar nawmaf-anr garkawv heudeuq aernaeq-eu ma. Mirtsaq khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, nawmaf nuima zif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma. Aqmeq. Arlawq, shaqzanq-aq yamawr mae. Nar, ghoe, nawr tov mae aqjox nuima sar nya-euq, nuima aqjox sar nya la aernar, shaqzanq yamawr mae laer siqnya-awr nae, nuima laeqhmq taq-awr nae mawr ngae, maqtsawq gur-a, maqzanq ler-a, haeq khoer mae, nuima sar nya-eu yamawr mae aer-eu lof-aer yamawr-eu nga. Yamawr-eu taef-aer maqngeur-eu aqjeq-a laer, Yeqsur ghaqler-eu mirnae aqdui khawf shaqzanq-anr ghaqler ma. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqdui naeq-aer jawr nae aqyawf ghaqler-euq lof-aer aqdui-anr bi ghaqler naeqlaf mae. Arlawq, Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni aqdui shaqzanq-anr aqjox ghaqler nya la laer maeqnaeq laf-euq mae. Tiqkawv lof gui ma. Tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Aerkhawf, yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq shar shar-aer tanqshar-awr jaceuq-eu lafkhoer, nawmaf sharmawf-eu jeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Khoerlof-aer shar nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq maqghov shaw nya-eu nuisar of-eu jeq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nawmaf-euq nuima hawr-eu nuinoeq nuidur-anr bosav naeqlaf taef-a. Haleluya! Khoerjeq nuisar of-eu aer-eu-aq, gardzaq garkawv maqjav ni pyeuf-ir gar aer maqngeur-a de. Nuisar of-eu aer-aq, shaqzanq maqjav gar aer maqngeur-a de. Nuisar of-eu aer-aq, shaqzanq javlawr khawf Miqyaer jawrgar aermawf-eu mae. Aqmeq. Nuisar of-eu khoer-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrgar. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq tsawrmyanr aqjeq laer-a laer, Yahweh Shalom, nuisar Sanqpaq Miqyaer aqdui naeq-aer jawr nar, shaqzanq-anr yamawr law hawrkhawf nuisar of nya ma. Laqkhaq caer-eu jeq maqbi byov-ir. Arlawq, teumirnae aqdui guiqlanq shar nar maqaer nya par ghae-eu nuisar of-eu jeq aqdui nuima-anr joeqshmr le taef-a laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Arlawq, Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 16 aer-eu, aqdui nuima khaqduq ni guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq-eu maeqshi urler kar-eu. Khoergar aqdui mawf ngae yamq-anr cawba naeq nya-eu ghawqshaq gaq-eu jeq za-awr, guiqlanq yawdzanr yamawr taef-a. Haleluya! Guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq aernar, Miqyaer nuir-awr nae dzoeqdzaq mrluf-eu, dzoeqdzaq mr-eu nuirmanq-anr aermawf nga. Arlawq, aqyawf jawrgar tanqshar ler-awq laer. Teumirnae, haegar Yaqkov bisaef-awr, Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq garkawv aqjeq-a laer, Kalizaq shaqzanq hawr-eu gardzaq garkawv yamawr ngae, guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr ghoejir-eu tsaq mae. เมื่อคริสเตียนพบความทุกข์ยากและปัญหา ควรอธิษฐานพึ่งพระเจ้า Arlawq, haegar nymq mr haw-ir ma. Aqjox-aer Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir-euq nga laer, arlawq, Ghaqkhaer deuvma 12 deuvzaq 1-anr nae, khoerngae yamq-anr sanqpaq Heqlor aqyawf-euq aqlaf nae Kalizaq armur-euq lafkhoer jawr-eu tiqpav na deuq-anr yaeqbawq-aer janrnaeq-euq mae. Khoernar, aqyawf micaer nae Yorhaq-euq maernmr Yaqkov-anr saef-euq mae. Khoerlof-aer saef-eu gar Yurdav tsawrhaq nuikhanr shir nga laer aqyawf yamawr ngae, Beqtuvluv-anr khawf parnyaef-euq mae. Khoerngae yamq-eu daeqtseq maqdawv-euq kaqmur dzaq-eu yawbui-anr tsaq-eu mae. Khoermirnae, Heqlor Beqtuvluv-anr nyaef-awr, kuv-anr dawvtaq-euq mae. Aqyawf-anr guirzaq oeq ghaq tiq mur murtaq-euq oeq mur nae bi lof-eu mae. Baqsaqkaq yawbui dzeur-euq nar, aqyawf-anr mirkhanqzaq-euq maeqshi yarkhaq dar ma laer noeqtaq-euq mae. Khoermirnae, Beqtuvluv kuv-anr bi kaflanr taq-euq mae. Aerkhawf, Kalizaq armur-aq, maqnaqler ni aqyawf-euq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Haeq uqshoe aer ma, Heqlor laer aer heughaq, Yeqsur-anr saef-eu laer tae-euq Heqlor khoerghaq-euq oeqpaq nga. Arlawq, haeq, aqda doer-eu lof-aer zaq khawf doer nga arlawq. ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น arlawq. Haeq khoerjeq heu ngae-aq de, Sanqpaq Yeqsur bisaef-eu taef-aer maqngeur, Saqteqpaq khawf bisaef-eu mae. Nar haeq Yaqkov-aq, ghaqkhaer 12 ghaq-anr nae bisaef baebae ghaq nga. Saqteqpaq aqdir nar ghaqkhaer maqngeur-a de, zaqlanr tiq ghaq taef-a. Ghaqkhaer 12 ghaq-anr nae tiq ghaq bisaef baebae ghaq haeq nga. Yaqkov nar nuighaq yawqghaq navluf aer ghaq bisaef mae. Yaqkov-euq maernmr Yorhaq tiq ghaq taef-aer baqmawr irjawr lanr jawr-ir-awr nae mawq-ir-awr nae khoerghaq lawnmr-aq bi taedzae-euq maqngeur nar maqbi saef-a arlawq. Teumirnae haeq Yaqkov-anr saef-eu ngae tiqjawr aqjeq laer Yurdav tsawrhaq deuq laqkhaq caer nga, or, Kalizaq deuq-anr saef byov jir-awq laer. Khoermirnae Heqlor Beqtuvluv khawf nyaef-awr nae, nar teu ngae yawbui-anr tsaq nga arlawq. Khoerjeq daeqtseq maqdawv-eu arlawq, Baqsaqkaq yawbui nar beu daeqtseq maqdawv-eu kaqmur, daeqtseq maqdawv-eu kaqmur nar beu arlawq khoerjeq bawle zale-eu yawbui, teudeuq yawbui heu kharngeur jeq bi dzeur-ir lawr. Aqjeq mirnae aernar, teu ngae saef nar, aqcawq yawbui-anr khof gha luf mirnae ngar saef gar aqcawq maqmawr nga, ngaq-anr maqjaceuq nga laer noeq-awr nae, arlawq, Beqtuvluv-aq yawbui heudeuq jir-anr nae saef ma laer kuv-anr dawv taq nga. Nar teu ngae tiqjawr Kalizaq deuq aqjeq janr ngaq laer guiqlanq shar ngaq arlawq. Haeq gar deuvzaq ngaq-anr tiqkawv lof par gui ma tiq nyiq smr. Khoermirnae, Beqtuvluv kuv-anr bi kaflanr taq-euq mae. Aerkhawf, Kalizaq armur-aq, maqnaqler ni aqyawf-euq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Maqnaqler ni aernar, naqliq 24 laf luf gaqgm-awr nae tiq ghaq taef-aer maqngeur nga. Maqnaqler ni nar tiq ghaq taef-aer maqshar nya. Maqnaqler ni nar tiq ghaq, teumirnae iqnan guiqlanq shar-eu deuq teu de, อธิษฐาน 24 ชั่วโมง, naqliq 24 laf luf guiqlanq shar-eu aer ghawqmya jeq ghaq pyawq zmq-eu ghawqmya jeq dovlar-awr nae sharluf-eu zawr muiq mae arlawq. Haeq teumirnae Yaqkov-aq bisaef ghaq nga. Beqtuvluv-aq kuv-anr bi nyaef anr nga arlawq. Mirnae heugar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, Kalizaq shaqzanq hawr-eu gardzaq garkawv yamawr ngae, guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr ghoejir-eu tsaq mae. เมื่อคริสเตียนพบความทุกข์ยากและปัญหา ควรอธิษฐานพึ่งพระเจ้า arlawq. Yaqkov bisaef-eu khoer noeqmawr ngae tiqjawr ghawqshaq shaq-aer Kalizaq deuq ghaq baq-ir nga. Nar Beqtuvluv khawf parbi nyaef-eu mirnae, hae tiq ghaq taef-aer maqngeur, nyiq ghaq bisaef byov nar, or, byov-ir byav-ir paq-aer ghaq baq dui. Aerkhawf aqjeq nga, Kalizaq deuq aqyawfmaf gaqgm-awr nae maqnaqler ni guiqlanq shar-eu mae laer aertaq gar tiqpov par gui ma arlawq. Ghaqkhaer deuvma 12 deuvzaq tiq nyiq hawr ngaq tiq nyiq smr. Khoerngae yamq-anr sanqpaq Heqlor aqyawf-euq aqlaf nae Kalizaq armur-euq lafkhoer jawr-eu tiqpav na deuq-anr yaeqbawq-aer janrnaeq-euq mae. Khoernar, aqyawf micaer nae Yorhaq-euq maernmr Yaqkov-anr saef-euq mae. Beqtuvluv kuv-anr bi kaflanr taq-euq mae. Aerkhawf, Kalizaq armur-aq, maqnaqler ni aqyawf-euq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Aqsurghaq-anr shar-aq laer? Miqyaer-anr maqngeur-eu yawqghaq yawq-anr shar-ir nya mae laf? Sharluf-a de. Tanqpaq maqmawr kawr-eu-anr shar mae lawq. Miqyaer, Miqyaer laer-eu ghawqmya ghaq-anr sharluf-a. Nar ngar aernaeq nya tiqghaq navnav Miqyaer-anr guiqlanq shar ma laer aer-awr nae, tsawrhaq-anr shar-eu ghawqmya ghaq jawr-a. Arlawq, dawq ngaeqtsaq-eu laer taef-aer ghae-eu aerma maqngeur nar, aqcawq bi narhaq muiq-eu maqngeur nar, aqyawf ha-anr dawqpae taq-awr nae shar nar haeq heu mae. Yayan tiqjeq, Aqdui shar ngae tiqjawr, Miqyaer-anr, Miqyaer-anr, Miqyaer-eu ghawqshaq gaq naeqlaf, Miqyaer-eu haw naeqlaf, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr bif naeqlaf, Miqyaer-euq nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni laer Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yashar. Maqtaeq deuvma 20 deuvzaq 20 aer-eu, khoerngae Yeqsur aer-eu, Ngar dawr-eu laer ghae-eu khmqmaq nawnyaf nmr dawrnya ma laq? Khoerngae, aqnyaf nmr aer-eu, Eu, nganyaf dawrnya ma. Heu aqmyan nga laer aernar, Beqtuvluv, Yaqkov hawr-eu Yorhaq aqnyaf maernmr lawr. Aqyawfmaf nae sharler ngaq, Yeqsur-or, ngaq-euq zaqyo heu tiq ghaq armar paw tiq ghaq arcar paw bi nuir naeqlaf laer Yeqsur aernaeq nga. Nawnyaf teu ngar dawr-eu khmqmaq nae dawrnya-awr, ngar hageuf bartirsaq hageuf nya ma laq aernar, aqyawfnyaf aer-eu dawrnya ma jeq, hageuf nya ma jeq. Nar Sanqpaq Yeqsur aer-eu khmqmaq aernar, shiq yadov gar, yabi saef gar aermawf-a de. Nar aqyawfnyaf maqsiq-aer aer law hawr khawf ni-euq, Sanqpaq Yeqsur nae aernaeq mae. Nawnyaf yadawr ya hageuf taef-a. Aerkhawf, armar paw tiq ghaq arcar paw tiq ghaq aqsurghaq nuir-eu khoer-aq, Aqda Miqyaer navni jav de laer aer-eu khoer, arsaq saqlar ngae-aq, Beqtuvluv khawf Sanqpaq Yeqsur nae yadawr-eu khmqmaq khoer yadawr-eu nga. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef nar, Yaqkov khawf ni-euq Heqlor nae-euq bisaef-euq arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 7 arlawq, heulof ghae-eu aryamq lafkhoer, ghaqbaq-eu aryamq lafkhoer aqjox sharnoeq tsaq la laer Beqtuvluv dzeur-ir ghaq-awr nae, Beqtuvluv aqyawf-euq sanqbof bof ngae aqjeq laer aertaq, 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 7, Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Aqjox aqjox-aer anaeq nya la aernar, guiqlanq shar-eu lafkhoer, Miqyaer-or, nawq-anr ghoe ma, Miqyaer-or, nawq-anr taq ma. Khoerjeq tiqghaq navnav narhaq laer, Miqyaer aqjeq ghae Yaqkov bisaef-awr nae Beqtuvluv-anr bibuq-ir-eu nga. Beqtuvluv-anr gaq dzaeq-a laq? Beqtuvluv Miqyaer gar mrnya dzaeq-a laq? Maqngeur-a. Nar maqngeur nar, Yaqkov gharduq guiqlanq maqshar-a laq? Beqtuvluv gharduq taef-aer guiqlanq shar-a laq? Ngeur-eu jeq mae laq? Maqngeur-a. Haeq heu mae tiqpov nar, garkawv heu de, aqdui yawqjeq navluf-anr maqghov shaw nya nya. Aerkhawf Miqyaer-aq zaqsiq tsawrganr byan-awr nae, aqyawf nuima tsaq-eu jeq-aq muiqdzaeq gordzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Aqyawf nuinoeq aqdui nuinoeq taf gordzaeq-awr, aqyawf-euq garma aqdui garma taf gordzaeq-eu mirnae, maqkawr caf-ir nya. Aerkhawf maqkawr caf-ir khawf maqpawr caf-ir jeq maqbi pyeuf-ir. Maqghov shaw nya nya. Aerkhawf maqghov shaw nya-eu jeq pyeuf-eu khawfni-eu, nuikhanr maqshir-aer, arlawq, Miqyaer-anr maqjaceuq-eu jeq maqbi pyeuf. De, aqdui-anr tiqjeq khoerjeq heujeq keuvle-eu tiqpov nav yayanr-a de, ardzaeq-aer dar-eu maqya kawr-a. Khoerjeq mirnae jeq nga, heujeq mirnae jeq nga laer maqsiq nar, maqsiq laer aer-eu teu-aq muiqdzaeq mae. Maqsiq nya nya aer sher. Teu ngaeq yamq ngaeq lanq-anr ngaeqtsaq nar zawr poeq-eu zawr muiq-eu dawq mae. Haeq heu Beqtuvluv hawr Yaqkov garkawv aqdui maqsiq nya nya. Tiqnan Miqyaer-anr ya narhaq taef-a. Aerkhawf iqnan aqdui maqghov shaw nya nya siq arlawq. Teumirnae guiqlanq ya shar-eu mae, Miqyaer-anr ya taq-eu mae. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 18 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, nawmaf ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Muiq-eu saflar-euq lafkhoer tanqshar-awq. Yawbeur beur-aer or or-aer guiqlanq shar-awq. Tsawrshawr dawqtawvluf-eu gharduq guiqlanq shar caw naeq-awq. Aqjox ya shar la laer ngaq jeq maeqnaeq laf-a de guiqlanq shar ngae, ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr, yawf-awr nae khawf, nuir-awr nae khawf, tiqghaq taef-aer khawf, gaqgm-awr nae khawf ni-eu, tersar zaza-aer khawf, tersar gurgur-aer khawf, shar-awq. Ghaqpyawq dawqtawvluf nyiq, aqmyanluf maqnaqler ni, haeqgar zaqlanr deuq shar-eu lof-aer, Kalizaq-eu deuq shar-eu lof-aer smr, saflar-euq lafkhoer aernar, Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni arlawq, yawshawr saflar nae sheuqghae-eu lafkhoer yawshawr saflar aqjeq laer bi noeqdov laf nya laer yawbeur beur-aer, arlawq, yawbeur beur-aer aqjeq gharduq shar caw paq nga. Yuf yur ngeur ngeur-aer maqngeur, duqkhaq dovdov-aer maqngeur, khawf khawf-aer manr manr maqngeur, yawbeur beur-aer arlawq, noeqganr noeqganr nar, or or-aer arlawq, maqnaqler ni ya shar. Teumirnae, hae, aqdui Yaqkov bisaef-awr, Beqtuvluv kuv-anr nae yabuq-ir gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, Kalizaq shaqzanq hawr-eu gardzaq garkawv yamawr ngae, guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr ghoejir-eu tsaq mae arlawq. Teu ardanqbae jeq nyiq jeq tiqjeq-ir ma. Nyiq jeq tiqjeq de, Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, shaqzanq keuvle ngae ghaqler nya-eu nga laer-aq, shaqzanq-eu lafkhoer yufkhav nya-eu gar nae siqlar-euq mae. การสามารถนอนหลับเมื่อมีปัญหาก็แสดงว่าสามารถเอาชนะปัญหานั้นแล้ว De, nawr yawmuiq-aer yufkhav luf ma laq? Nawr gardzaq garkawv jav khawfni-eu yawmuiq-aer yufkhav nya ma laq? Nawr yufkhav nya nar, gardzaq garkawv teu hmq-anr ghaqler luf nga laer siqlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Nawr khanq maqlanr ghaqler luf ma laer aerkhawf, khoer garkawv taef-aer sharnoeq sharnoeq jawr nar, maqghaqler luf nga siq. Ghaqler-awq. Yufkhav yamq-anr yufkhav-awq. Aerkhawf tiqghaq nav nav yufkhav yamq-anr maqngeur khawf yufkhav teu-aq maqsiq mir-a, yaw-aer paq maqsiq mir-a. Arlawq, hae Beqtuvluv aqyawf nyishawq yabi saef mae laer nar, mrcif yufkhav taq-awr nae jawr-eu garkawv irnov gui-ir ma. Arlawq, khoerjeq mqtav ghaqkhaer nae bi kur noeq le-a. Jaceuq deuvma 127 deuvzaq 2 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr yawmuiq-aer bi yufkhav-eu mae. Nawr Miqyaer-anr gaq ma laq? Nawr Miqyaer-anr gaq nar, nawr yawmuiq paq-aer yuf yamq-anr de. Yawmuiq-aer yufkhav nya taef-a. Khanqlanr-eu jeq nae maqbi ghaq lar, maqya khanqlanr ni. Jaceuq deuvma 4 deuvzaq 8 aer-eu, Ngar nuima sarlaevni joeqyuf ghae-awr yufkhav ma. Aqjeq mirnae aernar, Ya've Miqyaer-or, nawr taef-aer ngaq-anr guvkhar maqza ni bidaef naeqlaf nya-eu mae. Haleluya! Teumirnae yuf yamq-anr joeqyuf ghae-awr, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, ngar khawf Miqyaer-anr gaq ma, Miqyaer-euq guiqlanq za ma, Miqyaer-euq guiqlanq hageuf ma, yufkhav-awr ghaqnaq yur ma, ghaq yur ma laer yufkhav lef-awq. Jaceuq deuvma 56 deuvzaq 3 aer-eu, Ngaq-anr kharguv lar ngae, ngar nawq-anr ghoe ma. Nar ngaq-anr zawr yaler-eu yaerbof ardeuv de, heu-aq maqbif laer dur-euq ngar taef-aer khoeqzaq taq laer dur-euq aerkhawf, bifnaeq ma de. Aqcawq-anr taq aernaeq-ir de. Heugar jawr deuq taef-aer, heugar haw deuq taef-aer aer bifnaeq le de. Irsaqyar deuvma 41 deuvzaq 10 heu arnavni muiq-eu maqsiq. De, shaqzanq keuvle ngae, arlawq ghaq yurduq de. Irsaqyar deuvma 41 deuvzaq 10 ngar taef-aer maqyur zaftaq ni yawqghaq navluf bifnaeq ma ma-iq tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Taqguv, aqjeq mirnae aernar, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Khanq taqlanr, aqjeq mirnae aernar, ngar nawq-euq Miqyaer ma. Ngar nawq-anr ghaq bifnaeq ma. Ngar nawq-anr aqdir cawba naeq ma. Ngar nawq-anr ngaq-euq tsaq-awr dawr-eu armar laf nae ciqgor naeq ma. Haleluya! Aershir arnavni muiq nga. Ngaq-anr ghawqbawq nya Miqyaer, ngar ghaq bif ma. Ngar taef-aer maqjanr nya nya Miqyaer, ngar cawba naeq ma. Miqyaer-eu ngaq-anr gaka-ir mya, ngar nawq-anr ciqgor naeq ma jeq. Haleluya! Miqyaer lof-aer muiq-eu tiq ghaq maqjawr-a. Miqyaer lof-aer cawba nya-eu tiq ghaq maqjawr-a. Miqyaer muiq gar nae, teumirnae ngar aernaeq nya, ngar taef-aer maqjeq hmq taq de. Irsaqyar deuvma 41 deuvzaq 10 tiqkawv lof tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Taqguv, aqjeq mirnae aernar, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Khanq taqlanr, aqjeq mirnae aernar, ngar nawq-euq Miqyaer ma. Ngar nawq-anr ghaq bifnaeq ma. Ngar nawq-anr aqdir cawba naeq ma. Ngar nawq-anr ngaq-euq tsaq-awr dawr-eu armar laf nae ciqgor naeq ma. Haleluya! Teumirnae ghaq yur-awq mrshawq. Nawr ghaq maqanr nya laer aernar, Miqyaer nawq-anr ghaq bifnaeq laf luf mae. Nawr taef-aer maqmr nya-eu jeq nya laer noeq nar, Miqyaer nawq-anr cawba naeq laf luf mae. Nawr gaka-ir luf nya laer noeq nar, Miqyaer aqyawf-euq armar laf nae, tsaq-awr dawr-eu armar laf nae ciqgor naeq ma laer aertaq-euq mae. Haleluya! Aqlawq teumirnae, Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer-a laer, shaqzanq keuvle ngae ghaqler nya-eu nga laer-aq, shaqzanq-euq lafkhoer yufkhav nya-eu gar nae siqlar-eu mae. De shaqzanq maqjav-eu maqbaw-a. Teumirnae shaqzanq lafkhoer yufkhav nya-awq. Shaqzanq jav khawf yuf yamq keuvlar nar yufkhav nya-awq. Teu-aq nawr guiqlanq saflar paw ghaqkhav-eu ghaqler nya-eu tiq ghaq pyeuf nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Yaqkov, Beqtuvluv-anr nae dzawgeuf ma arlawq. Ghaqkhaer deuvma 12 deuvzaq 6-anr nae tiqkawv lof-aer, Heqlor Beqtuvluv-anr yarkhaq dar-eu laer ghae-eu jeqhu ngae mir, Beqtuvluv-aq, 3 cav 2 cav nae bi paftaq-awr, guirzaq nyiq ghaq-euq ghanrcae yufluf-eu mae. Lofluf-eu deuq khawf, kuv-euq larghov-euq lafnyir paw lofluf-eu mae. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Beqtuvluv-euq gardzer yawfle-awr, kuv-euq arlawv-euq lafkhoer yawshaef byalar-euq mae. Aqyawf Beqtuvluv-euq byaghar-anr taev taev-aer kurnoeq-eu, Yawkawr-aer tur-awq. Khoerngae, shmrcav deuq aqyawf-euq aqlaf-anr nae galae jir-euq mae. Teumirnae, Yaqkov bisaef-awr, Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer lawq laer, shaqzanq keuvle ngae ghaqler nya-eu nga laer-aq, shaqzanq-euq lafkhoer yufkhav nya-eu gar nae siqlar-eu mae. การสามารถนอนหลับเมื่อมีปัญหา ก็แสดงว่าสามารถชนะปัญหานั้นแล้ว Ngar nawq-anr narhaq ma. Nawr gardzaq garkawv khanqlanr-eu noeqshaq-eu guv-eu jeq jav mae nawq. Yawhuiq maqngeur lawr nawr yawzaq, yawzaq maqngeur nar yawhuiq. Haeq teu lafkhoer nawr yawmuiq paq-aer yufkhav luf ma laq? Yufkhav-awq. Maqyufkhav nae-aq, gardzaq garkawv khoer-anr ghaqler nya maqngeur-a. Yufkhav-eu teu mae ghaqler nya-eu. Aqmeq. Teumirnae gardzaq garkawv jav khawf aer sheq. Ngar yawmuiq-aer yufkhav lef ma. Yawmuiq-aer yufkhav-awr ghaqnaq yur-awr, gardzaq garkawv-anr deuv ghaq le. Aqmeq. Ghaqkhaer deuvma 12 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Beqtuvluv-aq, 3 cav 2 cav nae bi paftaq-awr, guirzaq nyiq ghaq-euq ghanrcae yufluf-eu mae. Lofluf-eu deuq khawf, kuv-euq larghov-euq lafnyir paw lofluf-eu mae. Khoerngae, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Beqtuvluv-euq gardzer yawfle-awr, kuv-euq lafkhoer yawshaef byale-euq mae. Aqyawf Beqtuvluv-euq byaghar-anr taev taev-aer kurnoeq-eu, Yawkawr-aer tur-awq. Khoerngae, shmrcav deuq aqyawf aqlaf-anr nae galae jir-euq mae. Haleluya! Mqtav ghaqkhaer nawmaf-anr aqduimaf-anr kurnoeq lavnmr aqjox-a. Tsawqguv-ir-euq ma lawq. Aerkhawf, Beqtuvluv-aq maqtsawqguv-ir nga arlawq, maqtsawqguv-ir ni aqjeq tsawqguv-ir-aq, shmrcav tsawqguv-ir-aq, shmrcav gaqpuir le maeq jeq lawr lawq. Teumirnae, haeq teu-aq, guiqlanq saflar paw, ngar noeqmawr nya noeqtaq nya ma laq tiqpov. Yeqsur lawqdziq-awr nae irtsaev ngae zaqlanr deuq jirjawr mae lawq. Nar, jaqlaer baw, irluf dzae, ghaqkhaer deuq-aq, zaqlanr deuq-aq, khanqlanr saef mae, yashir myav nymr pov-a laer. Nar, Yeqsur-aq gaq jawr-ir-aq, lawq-eu gar laer yufkhav luf-a lawq. Nar, haeqgar, Maqtaeq deuvma 18 24 tiq nyiq smr. Khoerngae, tiqpov taef-aer iqmalavshav-euq khoertav jaqlaer laerma bawlar-awr, irluf dzae duidui lar-awr, lawq-anr ircuf dzae pymq larluf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq yufkhav taq-euq mae. Teungae-aq, Beqtuvluv paq ngar noeq-aq, ardzaeq-aer ngaeq dzeur, ardzaeq-aer ngaeq khawr-eu lawr. Yeqsur-euq nawr beu ngamaf-anr ghawqshaq maqgaq-eu paq nga, ngamaf bishir laer le laq laer khanqlanr saef mae lawr, noeqtaq nya ma. Aerkhawf nymr pov-aq, aqyawf jir noeqmawr ler-eu nga, maqbi shir le laer nar maqya shir-a. Lawq-eu lafkhoer khoer ngaq nae teuv-eu khoer lof mqpar teuv ma nga. Yeqsur irluf khoernav dzae-awr, jaqlaer khoernav baw khawf khawf khawf-awr yufkhav taq-euq lof ngar jir yufkhav la laer noeq-awr nae yufkhav taq nga teu-a lawq. Yufkhav taq-awr nae khoermirnae, mqtav ghaqkhaer oe-awr nae taev taev-aer kurnoeq le nga. Teumirnae ghaq bifmawf nya de, Yeqsur khawfni-euq irluf dzae jaqlaer laer ma baw ngae khawf yufkhav taq. Beqtuvluv khawf nyiq shawq yabi saef mae laer siqnya khawf yufkhav taq. Nawr aqjeq gardzaq garkawv-anr kharbaev yawkan maqghaqler jeq-a. Zaq-eu garkawv, aqma aqda garkawv, yawqha paeqzaq-eu garkawv, gar mrduq garkawv, sanqbof dzaw-eu garkawv, arlawq yamr-eu jeq garkawv, aqjeq jav-eu law hawr khawfni yufkhav-eu aryamq-aq yawmuiq paq-aer yufkhav. Nyiq shawq turlar ngae-aq, mqlawq-ir jir taq-awr nae jav gar yamawr taef-a. Aqmeq. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 12 aer-eu, Ngar khaeq-awr khav-eu heudeuq-anr yadaq luf-eu ma. Aerkhawf, ngar maqshaf dawr. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqsurghaq-anr janluf-eu le laer ngar siqnya ma. Ngar aqyawf-anr khar anaeq-eu deuq, arnan khoernan-anr keuvni aqyawf hawlanr-awr hawpir mae laer ngar janduq taq-euq ma. De, nawr aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar, Sanqpaq Yeqsur-aq, ghoecoer paq-aer ghae-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqmeq laer aer-eu nyiq ghaq taef-a laq? Ok, maeqnan aerkhawf geuf taef-a ma. Miqyaer-eu maeqnan aer-eu deuq-anr khawf guiqlanq bikeuv-awq tiqjeq maqngeur arlawq Miqyaer arlawq. De, teumirnae ghaq bif mawf nya. Mirtsaq khoertav jawr ngae-aq shaqzanq yamawr mae. Aqyawf ghaq yawq zaqzaq zaq-anr nae yawqghaq navluf, nawr khawf ngar khawf, nawq-eu gardzer jawr-eu khawf, nawr taef-aer maqngeur, nawq-eu armar paw jawr ghaq aqyawf taef-aer yadaq luf-a laer aernoeq jeq-a le. Nawr lawnmr ghovshaw mae laer jan ma nga. Khoerjeq teumirnae nawq armar paw jawr ghaq-anr tiqpov aernaeq sher. Nawr taef-aer shaqzanq yadaq-eu maqngeur de, ngar khawf daqluf ma aernaeq sher. Aerkhawf shaqzanq yadaq khawf yawmuiq-aer yufkhav-awq laer aernaeq-a. Aerkhawf nymq-mr maqngeur lawr, nymq-mr maqngeur lawr. Yuf yamq aer, yuf yamq. Haleluya! Teumirnae Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir-euq garkawv-anr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer-a laer, shaqzanq keuvle ngae ghaqler nya-eu nga laer-aq, shaqzanq lafkhoer yufkhav nya-eu gar nae siqlar-eu mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq de. Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, aqdui-anr maqsiq lar maqmawr lar-eu lawr khawf, Miqyaer aqdui-anr cawba-eu laer maqnaq ni mrluf-eu mae. แม้เราไม่รู้สึกหรือมองไม่เห็น แต่พระเจ้าก็กำลังช่วยเหลือเราอยู่ Haleluya! Beqtuvluv kuv-anr jawr-eu khoer, aqyawf arcar armar, arlawq, nyaeftaq-eu, arlawq, kaftaq-euq khoer, smrcav khoer galae ghae-awr nae, kuv-anr nae yadov le-euq mae. Heu-aq, Beqtuvluv maqsiq nya-aq, Miqyaer aqjox cawba-eu maqsiq laer, arlawq, maqsiq aqyawf yufmav mav-eu nya laer khawf par noeq-a laer yawbae kawv-anr khawf tov aertaq-euq mae. Mrcif khawfni maqsiq yufmav mav-eu nya laer noeq-eu maqsiq. Maqngeur nar, heumir-aq noeq ganr dzaeqlar-euq law maqsiq, arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 7 aer-eu khoermirnae, ka-eu ghaq hawr-eu ircuf sheuq-eu ghaq huiq-eu maqngeur-a. Huiq-eu ghaq bihuiq bimaer lar-eu Miqyaer mae, arlawq. Hae heu ngae mir, heu ngae mir taef-aer maqngeur lawr, heu maeqhu pawnae-euq ghawqmya nan nga. Arlawq, Kalizaq deuq aqyawf-euq gharduq guiqlanq shar cawluf-eu, arlawq, guiqlanq shar cawluf-eu, ngeur mae. Beqtuvluv-anr kuv-anr nae sheuqdov-eu ghaq mqtav ghaqkhaer mae. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer-anr mq-anr nae Beqtuvluv jawrgar sheuqkeuv lef-eu aqsurghaq tsaq mq. Aqsurghaq-anr ghoe-awr nae, ngar bi aerkhof mawf lof maqaer khof daeqlaf nga. Ngar aernaeq nya. Beqtuvluv-anr kuv-anr nae sheuqdov ghaq mqtav ghaqkhaer mae. Aerkhawf, Beqtuvluv jawrgar mqtav ghaqkhaer sheuqghae lef-eu khoer-aq, aqsurghaq la aernar, Beqtuvluv-euq gharduq guiqlanq shar caw-eu tsawrhaq deuq, hello, guiqlanq shardawq mae. Deuq teumirnae ngar aernaeq nya. Nawr heugar jawrlaw hawrkhawf, nawq-eu tsawrhaq, nawq-eu cawq aqyuif aqnyir jawrgar mqtav ghaqkhaer ir-awr nae bi cawba-ir mawf nar aqjeq yajanr nga. Guiqlanq shar-eu lafkhoer baoq anr-eu mae, arlawq. Teumirnae hae, Miqyaer aqyawf gar mr-eu heu uqsoer aer ma. Yaqkov ghaqmar-iq bisaef-awr, aqjox-aer Beqtuvluv ghaqmar-iq yabuq-ir-euq. Miqyaer teu maqyur tif tar laf, maqdawr-aer maqtsaq laf. Miqyaer-aq muiq-awr dawr tsaq-eu, tsaq-awr dawr-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Aqdui maqghov shaw jir nya nya yawqjeq navluf, aqdui zaqsiq tsawrganr maqlof. Aerkhawf, aqyawf zaqsiq tsawrganr byan-eu lafkhoer, hae, Irsaqyar deuvma 55 deuvzaq 8-anr nae 9-anr keuvni tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Ya'we Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq maqngeur-a. Ngaq-euq garma khawf, nawq-euq garma khawf ngaq-euq garma maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, mq mirtsaq taf-aer gordzaeq-eu lof-aer, ngaq-euq garma-aq, nawq-euq garma taf-aer gordzaeq-awr, ngaq-euq nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq taf-aer gordzaeq-eu ma. Haleluya! Teumirnae, Miqyaer-euq nuinoeq hageuf-awr, Miqyaer-euq garma-anr can-eu tsaq mae. Aqmeq. Iqnan aqdui yawqjeq navluf maqghov shaw jir nya law hawrkhawf, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr-aq byandzaeq-eu mirnae, arlawq, aqyawf aqdui-anr maqmawr lar gar, aqdui maqnoeqdov nya gar, aqyawf gar mrluf-eu mae. Aqdui guiqlanq shar ngae tiqjawr, aqyawf-anr ghoe ngae tiqjawr, aqyawf-anr jan ngae tiqjawr, 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 7, aqsur nae bof tsaq-a. Beqtuvluv nae mqtav ghaqkhaer guv-anr jawrgar nae sheuq bi sheuqdov ghaq Beqtuvluv nae bof nga. Aqjox boftaq nga. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 7 tiq nyiq smr, Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Arlawq, aqyawf aqjox mr-eu law maqsiq, aqjox-aer bawqtov jav-eu law maqsiq, aqjox-aer janr laer ghae law maqsiq, aqsur maq-anr ghoe-eu laer ghae law maqsiq, aqjeq bipyeuf lar laer ghae law maqsiq, aqjox lof-aer khawf Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aqyawf-euq tsawrhaq-anr cawba-eu laer bawqtov jav mae. Bibuq-ir-aer garma danr mae. Haleluya! Daef teumirnae, Miqyaer-anr ghoe jir peuq-awq, Miqyaer-anr jan jir peuq-awq. Arlawq, aqdui-anr maqsiq lar maqmawr lar gar, Miqyaer aqdui-anr cawba-eu laer gar mrluf mae laer, Beqtuvluv, arlawq, kuv-anr nae buq-ir Yaqkov-anr bisaef-eu garkawv nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq laer laer, aqdui-anr maqsiq lar-aer maqmawr lar-eu lawkhawf, Miqyaer aqdui-anr cawba-eu laer maqnaq ni mrluf-eu mae. แม้เราไม่รู้สึกหรือมองไม่เห็น แต่พระเจ้าก็กำลังช่วยเหลือเราอยู่ Haleluya! De iqnan de, nawq-anr maqsiq lar-eu lawr khawf, nawq-anr maqmawr lar-eu lawr khawf, nawr noeq maqdov lawr khawf, Miqyaer nawq-anr gaq-awr, nawq-eu gharduq bawqtov yawmuiq jav-awr, nawq-anr cawba-eu laer aqyawf sharnoeq luf-eu mae. Teumirnae nawr guv-eu jeq, nawr khanqlanr-eu jeq yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Arlawq, aqyawf gar mrluf mae. Ghaqkhaer deuvma 12 deuvzaq 8-anr nae gui ghae ma. Khoernar, mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Jofpaf paf-awr saeqnawv arcav pav-awq. Khoerngae, aqyawf khoerlof-aer janr-euq mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq paraer-eu, Nawq-euq paerkhanq paermanr gheu dm-awr, ngaq-euq maeqnan cantae laef-awq. Khoernar, Beqtuvluv aqyawf-euq maeqnan cantae dov ghae-euq mae. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer khoerghaq mrluf-eu deuq aqdir aqmar nga laer Beqtuvluv maqsiq nya-aer, mawrle-euq lafkhoer yamawr-euq tiqjeq nya laer taef-aer noeq-eu mae. Aqyawfnyaf yawbae tsanr lof-eu deuq-anr hawr-eu, nyiq tsanr tiq tsanr lof-eu deuq-anr irdzeur-awr, meuq-anr ur-ir-eu smr larghov-anr irkeuv ngae, larghov khoer aqyawf yawf aqyawfnyaf-anr pannaeq-awr, aqyawfnyaf dov-ir-euq mae. Aqyawfnyaf garma tiq kanr lawcaw-aer irluf ngae, mqtav ghaqkhaer khoerghaq tiqpov taef-aer aqyawf-anr nae ghawq-ir-euq mae. Khoerngae, Beqtuvluv noeqbeur lar-awr aer-eu, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer bi oe-awr, Heqlor-euq aqlaf hawr-eu Yurdav tsawrhaq nae noeqtmq taq-eu jeq dawqtawvluf-anr nae ngaq-anr bibuq-ir naeqlaf-euq nga laer, nymq-mr ngar aqdir siqduq-eu ma. Maqnoeq beur ni canluf nya siq khoer arlawq, yufma ma-eu jeq nya heu, yufma ma-eu laer noeq noeq can-eu jeq nga. Nar, mqtav ghaqkhaer Beqtuvluv-anr aqjeq laer aqyawf byaganr taef taef-aer maqnoeq lar mirnae arlawq, noeq lar, aqjeq aernaeq nga. Saeqnawv nawr yawbav pav-awq, paerkhanq dm-awq laer aernaeq nga. Nar, ngaq-anr การ์ตูน nar noeqmawr nya arlawq, aqjeq ghae-eu, ngar การ์ตูน janr la nga laq, การ์ตูน janr nar, Beqtuvluv janr nar, aqyawf aqjeq maqtur laer bi tur lar nae arlawq, saeqnawv laer bi nawq-ir, yawbav jir laer aqyawf yawf lawr nar, paerkhanq jir laer bi gheu dm ghae khoer mawrlar nya. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer khoerlof janr ngaq laq? Heugar nae aqjeq dzawgeuf-eu jeq anr la aernar, Miqyaer nawr janrnya-eu jeq-anr maqjanr dan naeqlaf de. Miqyaer nawr janrnya-eu jeq-anr nawq-anr bi janr mae. Nawr maqjanr nya-eu jeq aqyawf janrnaeq laf mae. Haleluya! Aqmeq. Daeq teumirnae, nawr yawqjeq navluf Miqyaer nae bi janr le laer taqnoeq. Hae, Miqyaer gar mr gar hawsher. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq, khavjeq-aer ghae-eu jeq mr-eu Miqyaer pyeuf-eu khawf, aqyawf taef-aer mrdan naeqlaf-awr mrjir naeqlaf-eu Miqyaer maqngeur nga. Nawr mrnya-eu jeq-anr nawr mr, nawr maqmr nya-eu jeq-anr aqyawf mr. Hae heu nga. Miqyaer mr-eu dzerdzaq hawr-eu aqdui mr-eu dzerdzaq jav-eu de. Teumirnae aqdui mr-eu dzerdzaq aqdui yamr-a de, aqdui maqmr-aer maqya ghae-a. Aqdui maqmr nya-eu dzerdzaq-anr Miqyaer mrluf mae. Siqlar maqsiqlar, mawrlar maqmawrlar-eu lawr hawrkhawf ni, Miqyaer aqyawf gar mrluf mae. Narhaeq sheuq-awr nae dovle nar aqyawf noeqbeur lar-awr nar, arlawq, lof-eu khoer ghawqmya deuv ghawqmya tiv jav nga khoer tiqdeuv maqghaq nyiq deuv nar, khoertav nar meuq-anr urler-eu larghov ghov ma khoer aqyawf yawf panlar maqsiq, Beqtuvluv nae maqghaq ler mirnae jeq ngaq lawr gar beu. Arlawq teumirnae aqyawf yawf lar aer-eu teu-aq, Heqlaqsaq dawq nar, automatic laer aer nga, automatic aer sher. Teu nar iqnan paqlav dawq nar automatic laer aer nga lawr. Nar taq-eu dawq khawf zmq lar ma. Heu, aqyawf yawf automatic, arlawq panlar-awr nae. Teumirnae Miqyaer zanqler paq-aer ghae jeq, khavjeq-aer ghae jeq mr mae. Aerlawq khawf aqdui mrnya-eu jeq aqdui yamr-a. Nawr yawqha-euq siq nawr, yawqha nawq nya ma laq? Yawqha-euq jeuqpaf paf nya ma laq? Yawqha-euq paerkhanq gheudm nya ma laq? Aqmeq. Nawr mr-eu jeq sarjax zif-awr nae mr nar, nawr maqmr nya-eu jeq-aq, smrcav maqlav puir nya khoer bi ga puir le-awr, maqbuq-ir nya-eu khoer-aq, yawqha taef-aer maqcaev buq nya khoer-aq, Miqyaer bibuq-ir-awr, larghov ghov ma yawqha taef-aer maqpan nya-eu khoer-aq, Miqyaer pannaeq laf-eu mae. Aqmeq. De teumirnae, haeq heu-aq, Yaqkov bisaef-eu khoer aqdui maqghov shaw nya nya, maqkawr caf-ir. Maqkawr caf-ir khawf maqpawr caf-ir jeq maqya. Haeq Beqtuvluv-anr Miqyaer bibuq-ir gar hawngae tiqjawr, Miqyaer-aq aqyawf-euq nuirmanq-anr nuir-awr dzoeqdzaq mrluf nga laer byacaevni mawrlar. Teumirnae Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae yabuq-ir-euq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq jeq-a laer, aqdui-anr maqsiq lar-aer maqmawr lar-eu lawr khawf, Miqyaer aqdui-anr cawba-eu laer maqnaq ni mrluf-eu mae. แม้เราไม่รู้สึกหรือมองไม่เห็น แต่พระเจ้าก็กำลังช่วยเหลือเราอยู่ Aqmeq. De, nawr aqsurghaq gharduq aqjeq garkawv khanqlanr luf nar, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer, Miqyaer-aq bibuq-ir nya-eu Miqyaer, aqyawf gar mrluf mae de. Ghaqkhaer deuvma 12 deuvzaq 11-anr tiqpov par gui ma. Khoerngae, Beqtuvluv noeqbeur lar-awr aer-eu, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer bi oe-awr, Heqlor-euq aqlaf hawr-eu Yurdav tsawrhaq nae noeqtmq taq-eu jeq dawqtawvluf-anr nae ngaq-anr bibuq-ir naeqlaf-euq nga laer, nymq-mr ngar aqdir siqduq-eu ma. Arlawq, khoerjeq Sanqpaq Heqlor hawr Yurdav tsawrhaq Beqtuvluv-anr saef ma, nyiqshawq saef ma laer aernar, mrcif aqyawf yufkhav byov taq-anr nae jawrgar mqtav ghaqkhaer aqyawf byaganr taef le-awr nae-euq kuv-anr nae sheuqdov laf le-awr yabuq-ir-eu aer-eu arlawq. Ngar noeq garkawv heukawv ภาพยนตร์ janr lan-anr arnav hawmuiq maqsiq nga arlawq. Nar Irsaqyar deuvma 45 deuvzaq 15 jeq laer aer-a, bibuq-ir-eu ghaq pyeuf-eu Irsaqleqlav-euq Miqyaer-or, nawr-aq jawrzaf taq-awr jawr-eu Miqyaer nga. Arlawq, jawrzaf taq-awr jawr-eu Miqyaer khoer-aq maqmawr lar gar, aqdui-anr maqmawr lar khawf maqjawr maqngeur-a. Maqmawr lar gar jawrluf mae. Aqdui aqyawf-anr maqmawr nya nga laer aqyawf aqdui-anr mawrnya mae laq? Mawrnya mae. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr hawmawr luf-eu Miqyaer mae. De teumirnae nawq-anr maqmawr ngaq-anr maqmawr lar nga laer-aq, Miqyaer maqjawr-eu maqngeur-a. Aqyawf jawrzaf taq-awr nae maqmawr lar gar maqsiq lar gar aqyawf gar mrluf-eu mae. Arlawq, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 tiqkawv lof gui ma. Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Arlawq, yawqjeq navluf aqdui maqghovshaw nya nya. Aerkhawf Miqyaer yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae laer siqduq ma, janduq ma. Teumirnae iqnan nawr tiqjeq navnav-eu lafkhoer bi kaflanr taq-awr nae jawr, khavbaev kan-eu, nargawr baw-eu maqngeur nar khoerghaq heughaq nae gardzaq garkawv jav aqjeq jav lawr hawrkhawf, Miqyaer-anr sharpov-awq de. Miqyaer-aq, aqdui-anr maqsiq lar gar maqmawr lar gar cawba-eu laer gar mrluf-eu Miqyaer mae. Teumirnae aqyawf-anr ghoe-awq arlawq. Mirnae heu-aq, Beqtuvluv arlawq, kuv-anr nae yabuq-ir Yaqkov bisaef-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer, aqdui-anr maqsiq lar-aer maqmawr lar-eu lawkhawf, Miqyaer aqdui-anr cawba-eu laer maqnaq ni mrluf-eu mae. Nymrpov oeq jeq tiqjeq-anr ir ma arlawq. Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, Miqyaer-aq, aqdui-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu Miqyaer mae. พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ฟังคำอธิษฐาน และสามารถทำการอัศจรรย์ arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 12 aqsurghaq nae bof-eu tsaq. Beqtuvluv, teumirnae, ngar aernaeq nya, de garkawv ghaqkhaer deuvma 12 heu-aq, 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 12 heu nae-euq mawrkawr kawr taq arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 12 aqjeq laer aer-a laer, Sanqpaq Miqyaer-euq myavnuiv tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq-anr hawluf-awr, aqyawf-euq naqbawr-aq, aqyawfmaf-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq luf-eu mae. Aerkhawf, yawdoer jeq mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer-euq myavpyawq-aq, yawdoer jeq mr-eu deuq-anr laftsoeq-eu mae. Haeq heu ngar ardanqbae lar ngae aer maqlawr. Ghaqkhaer deuvma 12 heu-aq garkawv kawv ma smq kawv-a laer tiq, Yaqkov bisaef-eu nar, aer ma, Yaqkov bisaef-eu nyiq, Beqtuvluv kuv-anr nae yabuq ir-euq smr, sanqpaq Heqlor shir-euq garkawv. Haeq ardanqbae-eu garkawv aqjeq laer, Yaqkov bisaef-eu nar, Sanqpaq Miqyaer-euq myavnuiv tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq-anr hawluf-awr, aqyawf-euq hawluf-eu mae. Yaqkov bisaef-eu gar siqnya-awr nae, Yaqkov shir-euq khoer-aq maqyaef maqyaef maqngeur-a. Yaqkov khoerlof-anr bi keuvle-euq khoer-aq, Miqyaer hawmawr-awr nae aqyawf-euq byan-eu zaqsiq tsawrganr lafkhoer khoerlof bi pyeuflar-euq nga. Nar nyiq tsaev tiq tsaev nar aqjeq laer, aqyawf-euq naqbawr-aq, aqyawfmaf-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq luf-eu mae. Narhaq luf-awr nae haeq Beqtuvluv-anr bidov le-euq mae. Nar irnov haw-ir ma arsaq saq-eu dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, yawdoer jeq mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer-euq myavpyawq-aq, yawdoer jeq mr-eu deuq-anr lavtsoeq luf-eu mae. Aqjox lavtsoeq la laer aernar, Heqlor-anr bishir-euq mae arlawq. 1 Yorhaq deuvma 5 deuvzaq 15 tiq nyiq smr, aqdui kharshar-eu yawqjeq navluf-anr aqyawf narhaq mae laer aqdui siqnya nar, aqdui nae aqyawf-anr kharshar-eu jeq za mae laer aqdui siqnya ma arlawq. Aqdui jan-eu lafkhoer yashar-eu mae arlawq. Zaqlanr deuq Kalizaq deuq jan-eu lafkhoer shar-euq mae arlawq. Hae, heu dawq tiqkawv lof-aer gui ma tiq nyiq smr. Nawr guiqlanq sharnya ma laq? Nawr guiqlanq sharnya nar, mq hawr-eu mir nawq-euq aqlaf-euq lafkhoer anrluf-eu mae. Aqjeq laer narhaq nya laer? Nawr guiqlanq sharnya ma laq? Nar aqjox-aer khof le. Guiqlanq sharnya-eu. Nawr guiqlanq sharnya ma laer aerkhof nar, nawr guiqlanq sharnya nar, nawq-euq aqlaf lafkhoer aqjeq anrluf-a laer? Mq hawr-eu mir de. Yawqjeq yawqmr-aq, aqdui mrnya-eu navni mrdov laf nya-eu taef-a. Aerkhawf guiqlanq shar nar, Miqyaer mrnya-eu jeq-anr yamawr-a. De teumirnae, guiqlanq shar dzaw-awr guiqlanq sharnya-awq. Zaqlanr deuq nuijeq maqngeur-eu guiqlanq sharnya ni maeqnaeq laf laer Yeqsur-anr shar-aq. Guiqlanq shar-eu teu-aq, yawawq mae laq laer aernar yawawq, yawshaq mae laq laer aernar yawshaq mae. Teumirnae, zaqzaqzaq khawf sharnya. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aernar, armyav khof Miqyaer gar mr khawf laf-eu khawf, arnavni Miqyaer gar mrnya khawf guiqlanq maqshar nya jir-a, yashar dzaw-a arlawq. Guiqlanq shar-eu artiv yagor la. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 37 uqshoe ardanq baelar ngae aqduimaf sheuqghae ghaq aernaeq laf maeq lawr arlawq. Tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav arlawq. Miqyaer janrnya gar hawsher Miqyaer-anr shar ngae tiqjawr uqshoe aqli tir aer-eu arlawq ngeur mae. Or, mirnan khof aqyawf gharduq shaq gar nae-aq arlawq. Nar, arlawq ghaq baq-ir khawf heumyav pov aerkhawf tsuif nuikhof guinya lar gar nae-aq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mae. Arlawq guiqlanq shar nae taef-aer mae laq? Aqyawf jir maqlaejae-a laq? Haeq teu mae. Aqyawf mr-eu dzerdzaq-anr aqyawf mr nar, aqyawf maqmr nya dzerdzaq-anr Miqyaer mrnaeq laf gar yamawr nar, uqshoe aqli mae-eu arlawq aqyawf aqma lafbuiq mirkhanq-anr jawr-eu de, Kalizaq geuflar-euq teu-aq arlawq Miqyaer-euq baoq baqdanae teu baqdanae laqkhaq caer gar nya lafkhawf taef-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer jaceuq gar-eu. Haleluya! Arlawq Teumirnae, khoerjeq lawr, ghawqmya pov nga teu ngaeqcawq-eu arlawq. Aerkhawf armyav pov ngaeqcawq khawf Miqyaer maqcawba nar jir maqpyeuf ler nya. Maqngeur nar Miqyaer janrnya mae laer nawr tiqjeq maqjanr nar jir pyeufler mae laf? Maqpyeufler-a. De, ngar tiqpov par aernaeq nya ghawqmya pov aerkeuv laf ma. Miqyaer tsawrhaqzaq lawr, tsawrhaqzaq Miqyaer gar mr ngae, Miqyaer-anr maqghoe ni maqmr nya. Miqyaer aqyawf gar mr ngae, tsawrhaq-anr maqghoe ni gar maqmr-a. Ngaq maeqnan aer caw de, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqghoe ni Miqyaer-euq gar maqmr nya. Miqyaer tsawrhaq-anr maqghoe ni aqyawf-euq gar maqmr-a. Teu aqjeq laer aermawf la aernar, Miqyaer aqdui gar gmr nae yamr-a. De teumirnae guiqlanq shar ngae tiqjawr Miqyaer-euq baoq yamawr mae arlawq. Teumirnae Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae yabuq ir-eu garkawv-anr nae dzawgeuf oe jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer-aq aqdui-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq-awr zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu Miqyaer mae. Teumirnae aqdui guiqlanq shar nya ma. Aqdui yamr-eu dzerdzaq guiqlanq yashar nga. Nar guiqlanq shar-eu lof-aer Miqyaer aqyawf mrnaeq laf taef-a arlawq. Aqgar ghaqkhaer deuvma 12-anr nae, deuvzaq 12 nae gui-aer ma. Aqyawf garkawv khoer-anr sharnoeq hawghaq dzeur-euq nar, Maqkuv laer khawf kur-eu Yorhaq-euq aqma Maqli-euq nymr-anr ir-euq mae. Khoergar tsawrhaq ghawqmyani uiqler taq-awr guiqlanq sharluf-eu mae. Beqtuvluv kmrcaer-euq larghov-anr khovluf ngae, Lordeq laer kur-eu aqbur tiq ghaq narhaq le-euq mae. Aqyawf Beqtuvluv-euq tersar-anr narhaq siq ngae, laqkhaq caer-eu mirnae larghov maqpan naeqni, Beqtuvluv larghov-euq maeqshi yawfluf nya laer irkanr-euq lafkhoer caev ur lef-awr, aqyawfmaf-anr tsafgaq ler-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf aqyawf-anr, Nawr uq-ir-euq nya laq laer aernaeq-euq khawf, aqyawf maqjuq ni aerluf-eu mirnae, aqyawfmaf Beqtuvluv-euq mqtav ghaqkhaer nya laer aer-eu mae. Arlawq, nymr-aq Beqtuvluv kuv nae dovle-awr, mqtav ghaqkhaer nae oe khoer mqtav ghaqkhaer ghof-ir ghaq taf nar, hae, Maqkuv laer kur-eu Maqkuv sanqbof bof-eu teughaq Yorhaq laer khawf kur-a de, tsawrmyanr nyiq myanr nar, Yorhaq-euq aqma-aq smrmuiq smrbaw tiq ghaq laer zirga dzanrga lafkhoer tov anr-a. Maqli-euq nymr-anr uiqler uiqler guiqlanq sharluf laftav tiv-anr lawr uiqler duq khoer guiqlanq sharduq nar, Maqkuv heughaq khoerjeq Pawrluv hawr Baqnaqbar naeq-aer guiqlanq dawqmaeq-ir gar caev ghof baebae-euq mirnae, Pawrluv teunav nav nuikhanr maqshir-a. Aerkhawf ni-euq arsaq saqlar ngae-aq, Pawrluv Maqkuv-anr par ghoe lar mae. Hae, Maqkuv nymr-anr ir-awr nae aqyawfmaf guiqlanq shar jawrgar larghov-anr khof-ir ngaq. Nar khof-ir nya laer, khoflar nya laer guiqlanq shar jawr gar, larghov-anr khoflar nya laer haw-ir-euq, Maqli laer kur meuq nga laq? Aqjeq laer kur-aq? Aqjeq laer kur-aq? Lawrdeq laer kur-aq jeq-a lawq. Ngar aqbur Maqli lof dur jeq laer noeq nya. Arlawq, luf lafkhoer nar, aqsur ghaq le nar, Beqtuvluv le, Beqtuvluv kuv-anr jawr-eu aqjox gawr-ir dov taq nya laer laqkhaq caer tavni arlawq, pannaeq mae laq? Mq-anr kavtuv par janr lawnmr arnav hawmuiq maqsiq arlawq. Nar caev ghofle-awr nae aer gaq laer ngaq guiqlanq shar shar jawr-eu deuq, aqma aqma-or, Beqtuvluv khoerjeq kuv nae oedov nae jawr nya le nar khoerdeuq aqjeq-a. Aqjox oedov nya kuv jawr aqyawfmaf guiqlanq shar shar jawr maqbaw ni de. Laer shar shar jawr maqbaw ni. Nar aerkhawf ni-eu, Lordeq arlawq maqjuq ni lawr, maqdaqler ni aer mae, ngar mae le nga, yawduq baw ni, nawr tov nar beu khoerjeq lawr, Beqtuvluv mqtav ghaqkhaer jeq nya laer par aer pyeuf-eu, aqyawfmaf jan-eu jeq-aq, teunav nar maqlaeq gar dur, aerkhawf jan-eu jeq maqanr gar dur nga lawq. Teumirnae, maqsiq guiqlanq shar shar jawrgar nae khawf maqjan ni-euq nuima khoer pyeuflar nya mae-a? Pyeuflar nya mae. Nar teumirnae tiqdzerdzaq aernar, aqdui khoerjeq yayanr nga de. Aqdui sharluf-eu jeq-anr maqjan ni shar shar jawr, mrluf-eu jeq-anr maqjan ni mr jawr. Haeq teugar aqjeq laer kur-a, zanrsanrkhof pyeuf-ir nya de. Teumirnae mr-eu taef-aer maqya mr ni-euq jan-eu lafkhoer yamr-a par gui tsaf ghae ma. Beqtuvluv maqnaqler ni larghov-anr khovluf-eu mae. Aqyawfmaf larghov pan-ir ngae, Beqtuvluv-anr yamawr-awr zanqdui dui ler-euq mae. Khoerngae, Beqtuvluv aqyawfmaf-anr ciqcurni jawr-awq laer lafdzawr dzawrnaeq-awr, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr kuv-anr nae aqjox-aer sheuqdov naeqlef-eu garkawv aqyawfmaf-anr janaeq-awr aer-eu, Ir-awr, garkawv heu Yaqkov hawr-eu aqyuif aqnyir deuq-anr dzawrnaeq ir-awq. Khoernar, aqyawf dov-ir-awr, yawqgar yawq ir-euq mae. Uqbya byalar-euq naeq-aer Beqtuvluv aqgeu gar ir-euq nga laer maqsiq nya-eu mirnae, guirzaq khoerdeuq suqsaq duidui luf-eu mae. Heqlor aqyawf-anr pov ngae maqpov mawrnya-eu mirnae, lofpir-eu deuq-anr yawmuiq-aer narhaq ghaq-eu nar, aqyawfmaf-anr saef-awq laer dawq bif-euq mae. Khoernar, Heqlor Yurdav mirkhanq-anr nae irka ghae-awr, Gaersaqlir-anr jawr-ir-euq mae. Arlawq, Beqtuvluv beu khoer saef nga lawr, aqyawfmaf ja ja-aer jan-eu jeq garkawv ja ja jawrgar khof saef-eu mirnae, haer khof myav khof laer baqmaf pur jeq ir ngaq arlawq. Nymr paw lar-eu pan-aer ngae, aqbur Lordeq taef-aer maqbi ir ni, ir-awr nae pan ngae-a, haer, nar, pan ngaq nya laer aqyawfmaf aqjir ja-eu jeq nga lawr. Ngar beu tov noeq ma, ngar heulof-aer meuq nga laf laer, khoergar Beqtuvluv navnav laf dzawr dzawr nae, taqghae taqtaeq, nawmaf taqpyaer siq sher, nawmaf ja ngar bi janaeq laf laer nae, Beqtuvluv aqyawf kuv-awr nae aqjox yabuq-ir le laer janaeq nga. Nar aqjeq laer aernaeq-a, ir-awr garkawv heu Yaqkov hawr-eu aqyuif aqnyir deuq-anr dzawrnaeq-ir. Yaqkov bisaef maqnga laq? Aqgar ir-awr nae dzawrnaeq-ir nya, mqtav mirkhanq-anr laq mr nar, heulof ir-awr nae dzawrnaeq-ir-a laq? Maqngeur-a de. Yaqkov nyiq ghaq jawr-a, heugar. Khoergar bisaef-eu ghaq ghaqkhaer nga. Nar Yaqkov heughaq nga laer mae, Sanqpaq Yeqsur aqnyir, Yaqkov sanqbof bof-eu ghaq. Heu ngae-aq, Yaqkov heughaq Yeqlursaqlaeq meuq-eu yawr bosanr pyeuf nga. ศิษยาภิบาล arlawq, saqlaq, Yeqlursaqlaeq meuq teumirnae heugar dzawrnaeq-ir laer teunar, Beqtuvluv ghaq yawqgar yawqdov-ir-awr nae yawqgar yawq-ir-eu mae. Nar Heqlor ghaq Beqtuvluv maqpov mawrnya mirnae aqjeq-a, khoergar lofpir-eu khoerdeuq-anr saef nga. Arlawq, teumirnae haeq heugar hawsher, Miqyaer aqyawf uvlanr luf nar, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer bibuq-ir-eu nuima saq nar bibuq-ir nya-eu Miqyaer mae. Teumirnae Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv yabuq-ir-euq garkawv-anr nae dzawgeuf oe jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer-aq aqdui-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu Miqyaer mae. พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ฟังคำอธิษฐาน และสามารถทำการอัศจรรย์ arlawq. Ghaqkhaer deuvma 12, 16-anr nae 17 keuvni tiqpov par gui ma. Beqtuvluv maqnaqler ni larghov-anr khovluf-eu mae. Aqyawfmaf larghov pan-ir ngae, Beqtuvluv-anr yamawr-awr zanqdui dui ler-euq mae. Khoerngae, Beqtuvluv aqyawfmaf-anr ciqcurni jawr-awq laer lafdzawr dzawrnaeq-awr, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr kuv-anr nae aqjox-aer sheuqdov naeqle-euq garkawv aqyawfmaf-anr janaeq-awr aer-eu, Ir-awr, garkawv heu Yaqkov hawr-eu aqyuif aqnyir deuq-anr dzawrnaeq-ir-awq. Khoernar, aqyawf dov-ir-awr yawqgar yawq ir-euq mae. Heugar dawqpae maqpar jawr nya nga lawr. Aerma Heqlor pov-eu paq lawr, tae-eu paq lawr. Teumirnae yawtsuf tsuf-aer yawqgar yawq jawr-ir taq-awr nae, Yaqkov hawr-eu aqyuif aqnyir deuq aernar teu ngae-a, khoerjeq Kalizaq laer teunav nar maqkur ni aqyuif aqnyir deuq maernmr deuq laer myaqmyaq kurluf-a de. Kalizaq nuideuq-anr aernaeq-ir-awq laer khawf aermawf-eu nga arlawq. Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 7 tiq nyiq smr, nawmaf ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngaq-euq dawq khawf nawmaf-euq lafkhoer anr-eu nar, nawmaf geufmawf-eu lof-aer shar-awq. Nawmaf-euq gharduq bipyeuf lar taef-a. Haleluya! De teumirnae aqdui Miqyaer-anr sharmawf-eu jeq, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae shar-awq arlawq. Shar nar za taef-a laer aqduimaf siqnya ma lawr arlawq. Miqyaer dawq aertaq-euq Jaceuq deuvma 66 deuvzaq 19-anr nae 20 keuvni tiq nyiq smr, ngaq-euq dawq aqdir Miqyaer-anr gaqler-awr, aqyawf ngar guiqlanq shar-eu tersar narhaq naeqlaf-euq mae. Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqyawf ngaq-euq guiqlanq shardawq-anr maqbyaerdzae-aer, aqyawf ngaq-anr ghawqshaq gaq maqgaq-aer maqghae naeqlaf-a. Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq maqgaq-aer maqghae naeqlaf-a laer aernar, aqjeq aermawf nya? Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-eu mae. Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaq mae aer sher. De, aqdui aqgeu gar jawr khawf Miqyaer aqdui-euq maeqnan zaqdzmr bican tae le laer aertaq de. Argaq hawr-eu armuiq bican tae le aertaq. Teumirnae Miqyaer-euq tsawrhaq-anr zaqdzmr can tae-eu khoer nyiq ghaq jeq laer kur nya laer? Argaq hawr armuiq. Maeqnan can tae-eu zaqdzmr aqjeq laer kur-a laer? Aqmeq. Taqngaer de, ngar yawqjawr navluf ngaq-euq carpaw argaq ngaq-euq armar paw armuiq canluf le laer maqngaer nga. Tov lof noeqmawr ngae tiqjawr ngaq nuima lmrboq ni ghae nya, nuima zifdan ni ghae nya. Aqmeq. Nymr pov-aq, Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq jeq nga aernar, Sanqpaq Miqyaer-anr maqtaq huiq-aer khanqsaer jaev-eu tsawrhaq-aq, arsaq saqlar ngae yacawv ir-eu mae. คนที่หยิ่งยโสแย่งพระเกียรติของพระเจ้านั้นมักจะจบไม่ค่อยดี จะจบไม่สวย arlawq. Haeq heu-aq, Sanqpaq Heqlor nga. Yaqkov-anr saef-euq khoerghaq, Yaqkov-anr saef ngae Yurdav tsawrhaq laqkhaq caer nga, nuikhanr shir nga, aqyawf-anr jaceuq nga laer hawmawr ngae tiqjawr, Beqtuvluv-anr nyaef-awr nae Beqtuvluv khawf saef ma laer ghae-euq heughaq arlawq. Lormav deuvma 1 deuvzaq 25, aqyawfmaf Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq yur-awr, jaqmyawf myawf-eu jeq-anr par geuf-eu mae. Bae-euq ghaq-anr uqduq maqtanq-aer, aqyawf-euq gar maqmr ni, aqyawf nae baetaq-eu deuq-anr uqduq tanq tanq-aer, khoerdeuq-euq gharduq gar mr-eu mae. Bae-euq ghaq-anr li-eu maqbaw ni jaceuq kar-eu. Aqmeq. De, khoerjeq Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq bae-euq ghaq-anr maqngeur-eu, baetaq-eu jeq-anr cantae-eu mae arlawq. Irsaqyar deuvma 42 deuvzaq 8 nga aqjeq laer aer nga aernar, Ngar Ya'we Miqyaer ma. Heu-aq, ngaq-euq tsawrmyanr ma. Ngar ngaq-euq yawshaef khanqsaer nuideuq-anr maqbif. Ngaq-anr jaceuq-eu jeq khawf, tanqpanq aqma mawrkawr-anr deuq-anr maqbif laer aertaq arlawq. Nar, Irsaqyar deuvma 48 deuvzaq 11 laer aertaq, Ngaq-euq tsawrmyanr aqjox-aer bicawv ir nya-eu, ngar ngaq-euq yawshaef khanqsaer nuighaq-anr maqbif laer. Nar haeqgar nymq-mr gui laer ghae heu, Sanqpaq Heqlor aqyawf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khoeqgeuf-aq, aqyawf nuima huiq-eu lafkhoer teumirnae, arlawq, Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir gar nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq jeq laer laer, Sanqpaq Miqyaer-anr maqtaq huiq-aer khanqsaer jaev-eu tsawrhaq arsaq saqlar ngae-aq, yacawv ir-eu mae. Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 12 deuvzaq 20 nae gui ghae ma. Heqlor-aq, durlu hawr-eu shirduq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr nuima paer duidui-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf nuima tiqgar gm-awr, aqyawf jawr-eu gar lar-euq mae. Sanqpaq-anr cawba-eu ghaq, Baqlaqdur laer kur-eu ghaq-anr bawqdzaq tsaq-awr, tsaqler dzoerler ni sharler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-euq dzaqdzaq dawrdawr Heqlor-euq mirkhanq-anr ghoeluf-eu mae. Nanpar par taq-euq arnan keuvlar ngae, Heqlor-aq, sanqpaq-euq maeqtsoeq dm-awr, nuirmanq-anr nuir-awr nae, aqyawfmaf-anr dawq ngaeq dawqtmr mrnaeq-euq mae. Khoerngae, tsawrhaq khoerdeuq gur-eu, Tersar teu-aq, tsawrhaqzaq-euq tersar maqngeur nya. Miqyaer-euq tersar nya. Khoerngae, Heqlor Miqyaer-anr maqciq huiq maqciq manr-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer japyuq ni tanqghae lef-awr, aqyawf-anr arboeq armawr deuq nae bidzaq-awr, aqyawf saf tsaev-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq-aq, huiqlar manrlar luf-awr, khawq-ir byan-ir luf-eu mae. Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv aqyawfnyaf-euq guiqlanq-eu gar mrluiv ghaq-euq nar, Yeqlursaqlaeq-anr nae Maqkuv laer khawf kur-eu Yorhaq-anr shuif-awr ghof-ir-euq mae. Arlawq hae, nymr pov-aq, sanqpaq Heqlor jawr paw ghoflar nga. Arlawq, sanqpaq Heqlor hawr-eu garkawv jav-eu khoer jatsaq ghaq taf nar, or, nawq-anr jaceuq ma laer aer-awr nae bi uiqler-awr nae, dawq ngaeq ngaeq gar aqjeq-a laer tsawrhaq baqmaf khoerdeuq ya yur-eu gharduq maqngeur gar keuvni ciqpoeq ciqgor-eu aqjeq laer aer-a laer, tersar teu-aq tsawrhaqzaq-euq tersar maqngeur nya, Miqyaer-euq tersar nya laer gar, sanqpaq Heqlor aqjeq-a, ngar maqgar mir-a mar-iq, arlawq, ngar maqgar ma de laer heulof-aer noeq-eu baqda mirnae aqjeq keuvle-a laer, aqyawf-euq khoertav mqtav ghaqkhaer tanqghae lef-awr nae, luvtanq arboeq armawr kharngeur-eu jeq nae aqyawf mawrdo-anr dawfle-awr nae dzaqsaef-euq mae. Teugar nae, arlawq, Yaqkov bisaef Beqtuvluv kuv nae yabuq-ir Heqlor khanqsaer jaev-awr yashir-euq garkawv nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq nga laer, Sanqpaq Miqyaer-anr maqtaq huiq-aer khanqsaer jaev-eu tsawrhaq arsaq saqlar ngae-aq, yacawv ir-eu mae. คนที่หยิ่งยโสแย่งพระเกียรติของพระเจ้านั้นมักจะจบไม่ค่อยดี arlawq. Uqshoe gui-eu gar nae Ghaqkhaer deuvma 12, 21 nae 23 keuvni, nanqpav pav taq-euq arnan keuvlar ngae, Heqlor sanqpaq maeqtsoeq dm-awr, nuirmanq-anr nuir-awr nae aqyawfmaf-anr dawq ngaeq dawqtmr mrnaeq ngae, tsawrhaq khoerdeuq gur-eu, Tersar teu-aq, tsawrhaqzaq-euq tersar maqngeur nya, Miqyaer-euq tersar nya. Khoerngae, Heqlor Miqyaer-anr maqciqhuiq maqciqmanr-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer japyuq ni tanqghae lef-awr, aqyawf-anr arboeq armawr deuq nae bidzaq-awr, aqyawf saf tsaev-euq mae, aqyawf shir-euq mae arlawq. Jaceuq deuvma 34 deuvzaq 15 nae 16 keuvni aer-eu, Ya've Miqyaer-euq myavnuiv-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq-anr hawluf-awr, aqyawf-euq naqbawr-aq, aqyawfmaf gur-eu gar narhaq luf-eu mae. Ya've Miqyaer-euq myavpyawq-aq, yawdoer jeq mr-eu deuq-anr lavtsoeq-awr, mirtsaq-eu khoertav aqyawfmaf-anr maqbi noeqkeuvni deuvtsaev dzae-eu mae. Arlawq, uqshoe aer-eu lof-aer, Yaqkov bisaef-eu khoer-aq, Miqyaer-euq myavnuiv hawmawr mae de. Nar, Beqtuvluv kuv-anr nae yabuq ir-eu khoer-aq, Miqyaer guiqlanq shardawq narhaq luf mirnae. Nar, haeqgar Heqlor yashir-euq heu-aq aqjeq nga. Heqlor aqyawf yawdoer jeq mr-eu, mirtsaq khoertav nae yawdoer jeq mr-eu laer aer-eu gar nae khar doer dzaeq-eu jeq aqjeq nga aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khoeqgeuf-eu teu mae de. Miqyaer-anr Miqyaer maqbi pyeuf ni, ngar Miqyaer le, ngar Miqyaer-euq danzar dan le laer Miqyaer-euq artiv-anr jawr-awr nae nuima huiq-eu teu nga khar doer jeq haeq teugar aqjeq nga laer Miqyaer deuvtsaev dzae le. Khoerjeq sanqpaq Heqlor teu-aq, Ersawr-euq tsawrjeuq nga. Ersawr-euq tsawrjeuq nar, Irsaqleqlav nar Yaqkov-euq tsawrjeuq, Yaqkov hawr-eu Ersawr noeqtaq nya ma laq? Nar haeq Ersawr-euq tsawrjeuq iqnan maqpar povmawr nya de. Haeqgar Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, aqjeq-a laer, mirtsaq-eu khoertav aqyawfmaf-anr maqbi noeqkeuvni deuvtsaev dzae-eu mae laer aer-eu lof-aer, iqnan Heqlor-euq tsawrjeuq mirtsaq khoertav tiqgar-iq maqpov mawrnya. Ersawr-euq tsawrjeuq maqpov mawrnya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr peuq-awr muir-euq mirnae arlawq. Hae, Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 18 tiqkawv lof-aer, Ngar khaqlo heu-euq khoertav ngaq-euq armur tsovdav ma. Shir-eu mirkhanq-eu larghov-aq, armur heumur-anr maqghaq lar nya. Naef saqdaq khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer, armur lavcawv-eu laer laejae-euq mae. Aerkhawf maqlavcawv nya, maqlavcawv nya uqtaf, Ghaqkhaer deuvma 12 deuvzaq 24 aqjeq laer aer-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq-aq, huiqlar manrlar luf-awr, khawq-ir byan-ir luf-eu mae. Haleluya! Teumirnae, haeq Yaqkov bisaef-awr, Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq-a laer, Kalizaq shaqzanq hawr-eu gardzaq garkawv yamawr ngae, guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr ghoejir-eu tsaq mae. เมื่อคริสเตียนพบความทุกข์ยากและปัญหา ควรอธิษฐานพึ่งพระเจ้า Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, shaqzanq keuvle ngae ghaqler nya-eu nga laer-aq, shaqzanq lafkhoer yufkhav nya-eu garnae siqlar-eu mae. การสามารถนอนหลับเมื่อมีปัญหา ก็แสดงว่าสามารถชนะปัญหานั้นแล้ว Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqdui-anr maqsiq lar-aer maqmawr lar-eu lawkhawf, Miqyaer aqdui-anr cawba-eu laer maqnaq ni mrluf-eu mae. แม้เราไม่รู้สึกหรือมองไม่เห็น แต่พระเจ้าก็กำลังช่วยเหลือเราอยู่ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, aqdui-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu Miqyaer mae. พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ฟังคำอธิษฐาน และสามารถทำการอัศจรรย์ Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq, Sanqpaq Miqyaer-anr maqtaq huiq-aer khanqsaer jaev-eu tsawrhaq arsaq saqlar ngae-aq, yacawv ir-eu mae. คนที่หยิ่งยโสแย่งพระเกียรติของพระเจ้านั้น มักจะจบไม่ค่อยดี จบไม่สวย Arlawq, guiqlanq tiqpov shar ma. Daefluf-eu Baoq huiq Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Yaqkov bisaef-awr, Beqtuvluv kuv-anr nae yabuq ir, Heqlor nuima huiq-eu mirnae yashir-euq garkawv-anr dzawgeuf-eu ma. Nawr nawq-eu dawq nae ngaq-anr maeqlanq kale naeqlaf-awq. Nawq-anr ghoe jir taq jir, ghoe coer taq coer ni, ngaq-euq aqjeq yapuq yamawr law hawrkhawf, nawr-aq hawmawr luf-awr ngaq-euq shardawq-anr narhaq naeqlaf-awr nae, nawr ngaq-euq gharduq guirdeuv deuv dan naeqlaf mae laer ngaq ha jan ma. Teumirnae nawq-eu dawq ya narhaq-eu tsawrhaq jan-eu nuima anrlar-awr nae jan-eu baqdanae nawq-eu yawshaef khanqsaer bimawr law laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Sheuqghae deuq-anr aryamq bikhof ma.